Ema deskoñesidu na'in-tolu foti osan esmola kofre rua iha Igreja Sagrado Coração de Jesus, Becora. Iha sábadu, maizumenus tuku 11 kalan, iha ema deskoñesidu na'in-tolu tama husi janela igreja nian hodi foti osan esmola iha kofre rua ne'ebé tau iha na'in-feto nia ain. Sekretáriu Konsellu Parokiál Becora hateten, iha vídeo CCTV hatudu, ema deskoñesidu sira-ne'e hale'u iha igreja laran durante oras 5 hafoin ne'e hodi foti sai kofre rua ne'e ba liur hodi hasai osan ne'ebé iha kofre laran. Sira intensaun atu foti sasán ruma igreja laran. Maibé sira cek, la'o por volta, hale'u tiha iha igreja laran no ikus mai sira konsege foti sai kofre rua ne'ebé mak tau iha estátua Nossa Senhora nia ain. Kofre ida-ne'e ema ne'ebé mak dala ruma mai halo orasaun, hato'o nia problema ruma, hato'o nia moras ruma, liuhusi nia esmola, tau iha kofre nia laran no nia foti tiha, sira nia foti tiha kofre rua ne'e, lori sai tiha ba liur, hodi ba seluk tiha liur, no hasai tiha hotu osan sira-ne'e, nia soe hela kofre ne'e iha liur, maka dadeer, sábadu dadeer atu mai misa, mak foin alin sira ne'ebé servisu iha igreja hetan fila fali, nune'e ami asegura fila fali kofre ida-ne'e. Alin sira ne'ebé hein igreja ne'e iha, maibé sira dala ruma to'o 10 horas hanesan ne'e sira fila ona tanba ema, ita hotu hatene katak igreja ne'e fatin santu nian ne'ebé ita hanoin dehan katak ema labele na'ok sasán sira hanesan ne'e arbiru. Entaun ne'ebé ami mós fó ba seguransa sira, só to'o 10 horas tanba ami mós ajuda ho buat ida CCTV ne'e, ami bele haree ida-ne'e. Ho problema ne'e, reprezentante igreja, sekretáriu Konsellu Parokiál hato'o ona ba parte seguransa hodi buka tuir ema deskoñesidu na'in-tolu ne'e. Ema ne'e ho profisionalizmu taka oin, nune'e ami ladún deteta, maibé ami tenta ona buka para depois liuhusi ema sira ne'ebé maka balu koñese iha bairrus 24 ne'e, karik iha balu ne'ebé koñese ema nia lala'ok, nia jestu, bele informa mai iha igreja, atu nune'e ita bele koopera ho polísia, hodi nia bele responsabiliza ba nia aktu ne'ebé maka nia halo ona. Polísia mós mai ona haree nia fatin, kondisaun igreja, depois cek mós CCTV, ne'ebé ami hato'o ona ba polísia, hein nia prosesu tuirmai, tanba ema deskoñesidu, ne'ebé ita hato'o ba polísia mós, ita la iha evidénsia forte kona-ba ema ne'e nia identidade, ne'ebé ita sei hein para depois servisu hamutuk nafatin ho polísia, atu nune'e ita bele prevene aktu ne'e labele akontese tan fila fali. Osan kofre rua ne'ebé ema deskoñesidu sira foti ne'e, esmola husi sarani sira-nian durante fulan ida, ne'ebé mak parte tezoureira seidauk sura. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.